saib cov mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau thiab kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg yuav coj tuaj tham pub rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd kuv yuav coj caw tag nrho tsoom saib cov mloog txhua leej txhua tus los nrog kuv peb sib cog mus mloog txoj dab neeg no seb kuv ho yuav muab piav zoo li cas. Yog li ntawd kuv yuav muab piav xws li tom ntej no. Nyob rau ib lub zos txawm muaj ib nkawm niam txiv. Ib nkawm niam txiv no mas hu ua Nyiaj Nplooj thiab niam Nyiaj Nplooj no. Mas nkawd ib nkawm niam txiv no mas yeej tsis muaj me nyuam coob li os, tsuas yog muaj tib tug tub xwb. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog no mas nkawd tus tub kuj yog luaj tiav hluas lawm thiab ntag, hnub nyoog thaj tsam li 14 15 xyoo lawm ntag. Nkawd tus tub no mas hu ua Tub Kub no. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog ntawd ces kuj yog lub caij nyoog niam txiv sawv daws tab tom sau qoob sau loo hlais nplej zom zaws thiab ntag. Nyob rau hnub ntawd, Nyiaj Nplooj tseem hais rau Nyiaj Nplooj poj niam hais tias, Koj niam, koj npaj rau tag kis peb yuav mus pw pem teb hlais nplej, peb cov nplej kuj siav siav kawg nkaus li lawm thiab. Niam Nyiaj Nplooj kuj teb hais tias, Ua li los mas koj txiv, lub sij hawm lub caij lub nyoog twb dhau mus, kaj ntug tag kis rov tuaj hnub tom qab. Niam Nyiaj Nplooj kuj sawv los ua tshais ntxov ntxov rau lawv cov txiv tub noj tag. Ces niam Nyiaj Nplooj kuj mus tu nra tu lauj kaub tais diav pam vov tej. Nyiaj Nplooj nkawd ib txiv tub txawm nqa lub niag pob tawb mus ntim ntes nkawd cov qaib, muaj rau xya tus qaib tab tom zoo hu plig, yuav ev mus pem teb thiab, vim rau qhov lawv mus pw pem teb tag ces tsis muaj neeg pub lawm. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum lawv tu tau nra tag ces lawv kuj ev lawv cov nra tuaj mus pem teb lawm. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum lawv tuaj mus txog pem teb ces tab tom yuav luag tav su ntag, thaj tsam li 11 moos lawm ntag. Thaum lawv tuaj mus txog, ces lawv thiaj muab lawv cov nra txo tsuag tsuag tag nrho. Ces Nyiaj Nplooj nkawd ib niam txiv thiaj li mus ncig qab teb luag teb saib nplej, ces nplej kuj siav siav zoo hlais kawg nkaus li lawm thiab. Lub sij hawm twb dhau mus kaj ntug tag kis rov tuaj hnub tom qab, lawv cov niam txiv tub kuj yog hais tias npaj tshais tsuag tsuag no tag, ces lawv thiaj nqa ib leeg ib rab liag mus hlais nplej lawm. Nyob rau hnub ntawd lawv kuj hlais nplej ib hnub los kuj tsis qig li thiab. Lub sij hawm lub caij lub nyoog twb dhau mus li plaub tsib hnub rov tuaj tom qab, lawv twb hlais hlais nplej los yuav luag txog nrab ntawd lawm ntag. Nyob rau hnub ntawd, Nyiaj Nplooj txawm hais rau Nyiaj Nplooj poj niam hais tias, Koj niam, peb twb hlais nplej tau plaub tsib hnub no los zoo nkaus tsis qig li thiab. Ib chim peb hlais hlais nplej ib chim txog caij wb mus nram tsev, wb mus hais seb puas muaj leej twg tuaj nrog peb hlais nplej thiab hais ob tug zog tuaj nrog peb hlais nplej ib hnub seb puas tag li cas. Yog hais tias tsis tag no los peb cov niam txiv tub peb mam qhee. Nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj rau siab ntso hlais nplej, lawv twb hlais hlais nplej twb tav caij thaj tsam li 4 moos 5 moos lawm ntag. Ces Nyiaj Nplooj nkawd ib niam txiv thiaj li tau los nram zos los hais ob peb tug zog mus nrog lawv hlais ib hnub seb puas tag li cas. Ces Nyiaj Nplooj nkawd thiaj li hais rau Tub Kub hais tias, Tub Kub, koj txiv wb yuav mus nram tsev mus hais seb puas laib li ob peb tug zog tuaj nrog peb hlais nplej, es hmo no koj nyob pem teb, koj pw pem teb no zov peb cov qaib, ib tsam lam muaj tub sab tuaj nyiag thiab lam muaj plig los muaj puam tej los tom peb cov qaib os. Es koj txiv wb mus tag kis wb mam li tuaj. Tub Kub kuj hais tias, Ua li los mas niam. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, ces lawv cov niam txiv tub kuj los rau nram tsev teb. Thaum los txog nram tsev teb, ces Tub Kub niam, Tub Kub txiv nkawd kuj yog los npaj tsuag tsuag khoom me ntsis me ntsis ces txawm cia li los nram zos lawm. Lub sij hawm thaum nkawd los dhau plaws lawm, ces Tub Kub thiaj li mus nqa kiag tais pob kws hauv tsev coj los mus pub qaib, pub tsuag tsuag qaib tag ces Tub Kub txawm nkag los rau hauv tsev, txawm cia li los rauv taws yuav ua hmo noj. Lub sij hawm thaum Tub Kub rauv tau taws ua tau hmo, ces lub ntuj tab tom yuav luag tsaus ntuj ntag, qaib tej tab tom nce chaw pw zom zaws. Ces Kub txawm rau mov tsuag tsuag noj tsuag tsuag tag, ces Kub txawm ntsaig tsuag tsuag mov cia, ces Kub thiaj tawm plaws mus muab lub cooj qaib kaw kiag rau lawm. Lub sij hawm thaum Kub rov qab los txog ntua tom tsev no, Kub thiaj li los kho chaw tsuag tsuag pw, rau qhov tias Kub ib leeg lawm xwb ces pw pem teb ces tsis tshua tau luag thiab ces thiaj li pw ntxov ntxov. Kub txawm cia li los kho chaw tsuag tsuag tag ces Kub txawm xav tias, Hmo no kuv ib leeg lawm xwb ces tsis tau luag thiab ces kuv muab rab phom coj los tso ntawm kuv ib sab ua luag. Kub txawm nqis plhuav saum txaj los mus muab kiag rab phom tim phab ntsa coj los tso plhuav ib sab ua luag, ib tsam muaj dab tsi tej ces thiaj li tau tua. Lub sij hawm thaum Kub muab tau phom los tso ntawm ib sab ces Kub txawm qhau cev pw. Kub txawm muab lub teeb tua tso pem hauv ncoo. Kub twb pw pw twb lig tsawv lawm thaj tsam li 7 moo tawm 8 moo ntawd no ntag. Cas Kub pw pw Kub mloog mloog, cas txawm hnov ib lub suab los tig cuag tig cuag pob tim ntug teb los, zoo ib yam li tib neeg mus kev thiab, ho zoo ib yam li tsiaj mus kev thiab, kev los kev nres, kev los kev nres. Kub txawm xav zoj hais tias, Ua cas twb lig tsam no ho tseem muaj leej twg los puag tim ntug teb tid los thiab ne? Kub txawm xav li ntawd ces Kub tseem mloog mloog ib nyuag pliag zoj, ua cas nrov nrov los txog tom cooj qaib ces txawm cia li ntsiag to lawm. Ntsiag zoj ib nyuag pliag zoj thaj tsam li peb plaub nas this xwb, ua cas txawm hnov cov niag qaib saub saub lawm ntag. Qaib saub saub ho qaib quaj quaj zom zaws, qis qau qis qau zom zaws lawm ntag. Kub txawm xav tias, Ua cas tsis yog muaj dab tsi los kov peb cov qaib los yog muaj tub sab tuaj nyiag qaib ne? Kub txawm xav tau tias tsam muaj tub sab tuaj nyiag qaib los yog tsam muaj tej tsiaj tej los tom qaib. Kub txawm xuas zog lub teeb pem hauv ncoo thiab nqa hlo rab phom, maj mam ua ncav taw los txog ntua ntawm qhov rooj. Kub maj mam cev tes qhib kiag tus liaj rooj, qhib hlo qhov rooj, kab lo lub teeb rau ua cas txawm pom kiag ib nkawg qhov muag ci quv xiav lus nyob tom ib sab ntug cooj qaib ntag. Kub txawm xav zoj hais tias ua cas lub qhov muag ntawd yuav mus xiav lus ci quv xwb. Raws li yus kab kab tsiaj tej mas tej tsiaj tej mas qhov muag liab ploog thiab daj rhuv xwb na, ua cas tus no qhov muag ho xiav lus ne? Kub txawm xav tau li ntawd, Kub txawm xav tias, Yog tej tsiaj tej ntau ntau yam tsiaj ntshe nws yuav tsis zoo sib thooj thiab. Kub txawm nqa loo Kub rab phom peb phom rau tus tsiaj ntawd, ua tus tsiaj ntawd tua tuam tes tuam tuam taw ploj rau nram cov hav nplej lawm. Ces Kub tsis tau luag thiab ces Kub txawm cia li qos qhov rooj, lag qhov rooj rau ces Kub txawm cia li rov qab los pw lawm xwb thiab. Lub sij hawm thaum Kub los txog no tom txaj ces Kub thiaj li muab rab phom rov qab coj los tswm tsuag tsuag tag nrho, muab rab phom tso plhuav ib sab thiaj qhau cev pw lawm. Tab sis Kub yeej tsis tau tsaug zog li. Kub mloog pw mloog twb ywm seb puas hnov suab sab dab tsi ntxiv lawm xwb. Kub twb mloog mloog los ib pliag zoj, kuj yog hais tias tsis muaj suab sab dab tsi ntxiv li lawm, ces Kub txawm cia li tsaug zog lawm. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum Kub tsaug zog ntawd, ces Kub txawm ua ib tug npau suav pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj los hais rau Kub hais tias, Kub, koj nyob ib leeg xwb los? Ua cas Kub tig loo los saib ua cas yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj. Kub mam saib ua cas Kub zaum rau ntawm ib tsob ntoo. Kub mam sawv tsees tig loo los saib tus hluas nkauj, ua cas yog ib tug hluas nkauj hnav ib ce khaub ncaws Hmoob zoo zoo nkauj. Txawm hais rau Kub hais tias, Kub, yog koj nyob ib leeg xwb koj puas kam nrog kuv wb mus ncig ua si os? Kuv txawm teb tus hluas nkauj ntawd hais tias, tau kawg mas, mus los mus thiab. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd ces kuv txawm cia li nrog tus hluas nkauj ntawd pais ua si. Ua cas mus mus ua si mus mus cas cia li tawm plaws rau ib lub vaj paj zoo zoo nkauj tas zog, muaj paj hmab paj ntoo mas tawg nra paug rau ub rau no xwb. Kuv txawm mus nrog tus hluas nkauj ncig ncig ua si, sib sib tham ua si. Kuv txawm saib saib tus hluas nkauj ntawd ua cas tus hluas nkauj ntawd zoo ntxim hlub ua luaj li. Kuv pheej saib pheej saib tus hluas nkauj, pheej mus kev pheej mus kev pheej saib tus hluas nkauj, kev mus kev saib tus hluas nkauj. Ces kuv txawm tsis nco qab saib kev ces kuv txawm cia li daws ib lub pob ntoos, kuv txawm cia li ntog kauv yees rau hauv av. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau kuv hais tias, kuv ua cas koj tsis ua zoo saib, koj cia li daws taw ntog los na, xyov los kuv rub koj tes os. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd ces tus hluas nkauj ntawd cev tes mus txuas kuv sab tes rub no. Thaum cev mus txog ntawm kuv lub ntsej muag kuv mam tig loo los saib ua cas tib sab tes xiav lug ho tib sab xiav xiab xwb lwj kas dhi, rau tes mas ntev li ntev ho tuaj tuaj plaub thiab ntag. Kuv mam li ntsia mus rau saum lub ntsej muag ntuj, tib lub ntsej muag mas lwj tsis lwj ho, tib rau plaub hau mas ntxhov phoov, qhov muag mas hlaws hlo tshuav tawm rau kub xwb ces kuv ntshai kuv sawv tsees dhia. Kuv tias kuv niam kuv txiv pab kuv no ces kuv dhia ces nws hais rau kuv hais tias, kuv koj dhia dab tsi os tos kuv mas. Kuv tig los saib ces hauj yus, tus poj dab ntawd ces dhia ua yoj ua yees caum kuv qab ces kuv ntshai ces kuv ke dhia ke hu, kuv ke dhia ke hu pab, kuv niam kuv txiv pab no ces kuv dhia ces kuv ke dhia ke qw ces hluas nkauj ntawd los ke caum ke hu kuv li ces ho, kuv ntshai li ntshai ces kuv qw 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 ces kuv tsim dheev saum yaj no ua cas lub ntuj twb pos pos kev lawm. Kuv mam li sawv tsees los, ua cas kuv tawm ib ce fws, fws tej ntsej muag mas ntws ntws si xwb. Kuv mam xav tias, ub, ua cas npau suav pom ib tug hluas nkauj, thaum xub twb yog ib tug hluas nkauj ua cas ua mus los ho yog ib tug poj dab txaus ntshai ua luaj li. Kuv mam li sawv los qhib qhov rooj ua cas lub ntuj twb pos pos kev, me nas me noog twb quaj zom zaws sib caum rau ub rau no. Me yij ho huam nraj tej mas hee zom zaws pem tim tej kaum hav kaum dej tuaj xwb. Lub sij hawm ntawd kuv mam li los rauv taws. Thaum kuv rauv taws tau ces kuv mam li mus nqa tag pob kws coj mus pub qaib, qhib qaib pub. Ces lub sij hawm thaum kuv mus pub pub qaib ces kuv mam nco txog qhov nag hmo kuv tua tus dab tsi ntawd, ces kuv mam li mus saib tus tsiaj nag hmo kuv tua ntawd ua cas ho tsis pom qhov twg li. Kuv mam taug taug ua cas los los ntshav rau nram cov hav nplej lawm, kuv mam taug taug ntshav txog nrad ua cas ho tsis pom dab tsi li, ho pom ib pawg ntshav liab ploog tuag ntseeg nkaws nyob nrad xwb, ho tsis pom tus tsiaj ntawd li, xyov yog tus tsiaj dab tsi li. Kuv nim nrhiav tag ntawd tsis pom ces kuv txawm xav zoj hais tias ntshe nag hmo ntshe kuv tua tsis tuag ntshe nws khiav lawm ho. Kuv txawm cia li tsum, ces kuv txawm cia li los ua tshais tsuag tsuag noj tag. Kuv nyob nyob ib pliag ces kuv niam kuv txiv lawv kuj tuaj txog. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj coj zog mus hlais nplej ib hnub, twb tav caij tso zog los mus vaj mus tsev lawm, los cov nplej kuj tsis tau tag li thiab, tseem tshuav ib qho. Txaus thaj tsam li ob peb leeg los yog lawv cov niam txiv tub kheev li ib tav su tej mas thiaj li tag thiab. Nyob rau lub sij hawm twb dhau mus, kaj ntug tag kis rov tuaj hnub tom qab, lawv cov niam txiv tub thiaj li npaj tshais tsuag tsuag noj, lawv thiaj li mus khee lawv qhov nplej ntawd hlais. Nyob rau hnub ntawd lawv kuj hlais hlais twb tav su dua mam li tag, ces lawv kuj los so so nram tsev teb, twb tav caij 3 moos 4 moos. Kuv txiv tseem hais rau kuv niam hais tias, koj niam, koj nyob es kuv coj me tub Kub wb mus plob los puag nram qab teb nrad seb puas laib li ib ob tug nas coj los ua xyaw cov hmab zaub ntsuag ntawd peb noj ib pluag seb. Khwv khwv hlais hlais nplej li sab sab kawg li, nqhis nqhis nqaij kawg li. Kuv niam kuj hais tias, ua li los mas. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, Ces Kub nkawd ob txiv tub kuj npaj tsuag tsuag nkawd cov khoom, ces txawm plig tuaj mus yos lawm xwb thiab. Lub sij hawm lub caij lub nyoog, thaum nkawd tuaj mus txog puag nram qab teb, Kub txiv tseem hais rau Kub hais tias, Me tub, koj mus phab roob ntawm ko puag sab tom kwj ha tod, koj mus nrhiav tod seb puas muaj txiv dab tsi rau nas noj, es koj mus zov lawm tom ko. Ho kuv ces kuv ho taug roob nqis no puag nram kwj ha, kuv mus nrhiav txiv lawm puag nram kwj ha nrad, thiab seb ho puas muaj txiv dab tsi nas noj, es kuv mus zov nrad ib ntsis kuv los wb mam li mus tsev nawb. Kub kuj teb Kub txiv hais tias, Aws, ua li los mas txiv. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, ces Kub txawm cia li tav phab roob ntawd rau puag tom kwj ha lawm, ho Kub txiv ces cia li taug roob nqis ntawd rau puag nram kwj ha lawm xwb thiab. Lub sij hawm thaum Kub mus txog rau puag tom kwj ha tod, Kub thiaj mus nrhiav tsuag tsuag tod, yeej tsis muaj ib tsob txiv dab tsi rau nas noj li thiab. Kub nrhiav nrhiav tsis muaj txiv dab tsi zov li, ces Kub mus txog rau ib kauj hmab uas loj loj nce ib tsob ntoo ua dwg niab. Kub txawm cia li mus zaum hauv tsob qab kauj hmab hauv zov seb puas pom nas dhia ua si lawm xwb. Kub txawm cia li mus thob tsuag tsuag chaw rau hauv qab kauj hmab hauv zov seb puas muaj nas dhia tuaj. Kub nyob nyob ib ntsis twb tav caij nas tuaj zom zaws, ces ua cas txawm pom ib tug nas ncuav dhia dhia puag nram ib kauj hmab tuaj. Kub txawm ua qoob tib teg co laib tus nas ncuav ntawd lawm, poob rhav rau nram qab hmab lawm tiag. Kub txawm muab rab phom ntawd ua ntia tseg ntawm chaw, Kub txawm thiab mus khaws kiag tau tus nas ncuav ntawd los. Kub txawm coj los tso plhuav kiag ntawm ib sab, Kub txawm tswm phom tsuag tsuag tau, Kub rov qab zov nas ntxiv lawm xwb. Kub twb zov zov nas, twb tav caij lig tsawv lawm thiab ntag, ua cas txawm hnov ib lub suab los rig rog rig rog puag tom tw roob los. Lub suab los ntawd mas zoo li yam li tus tsiaj loj plaub teg plaub taw ntag. Kub txawm xav zoj hais tias, Ua, tsis yog tsiaj loj los cas npua teb tej mab tej vov los yog dab tsi ne, ua cas los nrov luaj li, los yog tib neeg? Kub txawm xav tau li ntawd, ces Kub txawm xav tias, Txawm yog tsiaj dab tsi los kav liam, kuv npaj phom zoo zoo ces tawm plaws seb yog tus tsiaj dab tsi ces kuv tua kiag xwb ntag. Kub txawm cia li npaj Kub rab phom khov kho, tos seb tawm los seb yog tus tsiaj dab tsi ces Kub tua xwb. Kub kuj npaj npaj phom, cas los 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 tawm plaws Kub saib ua cas yog ib tug mab lees ntag. Kub nqa loo phom teb phom rau tus mab ntawd, nti nti tuam tuam tes tuam tuam taw huaj cheej rau nrad lawm. Kub muab rab phom ua nte tseg, Kub thiaj ncaj nraim mus khaws kiag tau tus mab los txog ntua pem chaw no coj los tso plhuav ntawm ib sab. Kub zaum ntua ntawm chaw, Kub thiaj li khaws nkaus rab phom rov qab coj los tswm. Kub ke tswm phom ke saib tus mab ua cas tus mab ntawd ho txawv ua luaj li thiab. Tus mab ntawd mas lub pob ntseg me me ntev ntev, ho lub taub hau me me ntev ntev, lub qhov muag ho ntsu ntsu lug. Saib lub cev yeej yog tus mab lees lawm ntag. Kub txawm xav zoj hais tias ua cas tus mab no ho yuav txawv tas npaum no Kub ho tsis tau pom li thiab. Kub txawm xav zoj hais tias tej zaum ntshe cov mab hav zoov no ntshe kuv ho tsis tau pom no muaj ib hom mab zoo li no. Kub txawm cia li rov qab zov nas ntxiv lawm thiab. Kub nyob nyob ib ntsis ua cas txawm pom ib tug nas hooj twm dhia dhia puag sab pem tuaj, tuaj txog ntua ntawm Kub ntawd ces txawm cia li tuaj ua si ntawm Kub ntawd. Kub txawm cia li nqa phom ua qoo qoo teb rau tus nas hooj twm ntawd poob nthav rau nram hav, ntxim zoo nkaus li tsis tuag tseem dhia dhia nti nti rau nram ntej lawm. Kub xav zoj tias tsam tsis tuag no ces Kub cia li muab rab phom ua ntia tseg ntawm chaw. Kub thiaj li khiav khiav mus mos mos tus nas hooj twm ntawd, mos mos tau ob peb dag nram ntej. Ces mam li mos tau tus nas hooj twm, ces Kub mam nqa los txog pem chaw no, ua cas tus mab cia li txawv twb ywm li lawm ntag. Cuag li muaj tib neeg nqa los yog muaj nws yam tsiaj noj nqaij cia li muab kwv mus noj li lawm ntag. Kub nrhiav nrhiav ib ncig ntawd los tsis pom qhov twg li. Kub txawm xav zoj hais tias ntshe tsam Kub tua tsis tuag es nws khiav lawm. Tab sis Kub kuj xav hais tias ua cas thaum kuv nqa nrad los kuv saib yeej tuag lawm ntag, kuv coj los tso no kuv Kuv nyob nyob no twb tsis pom twb tsis nti twb tsis ua cas li lawm. Kuv kuj xav ntxiv hais tias, ntshe tsam kuv mus khaws nas ntshe muaj tej tsiaj noj nqaij nyas nrhw kuv ib nyuag txav taw lawm ces ntshe tej tsiaj noj nqaij muab kuv mus noj lawm xwb thiab. Kuv txawm xav li ntawd ces kuv txawm cia li tsum, ces kuv txawm cia li nqa ob nyuag nas los tsev lawm xwb thiab. Thaum los txog rau pem kev tshuam no, ces kuv txiv twb nyob pem no tos kuv lawm. Kuv txiv kuj nug kuv hais tias, me tub, koj tau ob peb phom puas laib dab tsi thiab? Kuv kuj teb hais tias, kuj laib ob tug nas thiab txiv. Es koj twb loj lawm koj tau puas laib dab tsi thiab? Kuv txiv kuj teb hais tias, kuv txiv tau laib ob tug thiab. Yog li ntawd ces nkawd ob txiv tub thiaj li tig loo los pem tsev teb no lawm xwb. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum nkawd ob txiv tub los txog pem tsev teb, kuv niam tab tom ua ua mov hauv qhov cub. Kuv niam kuj nug hais tias, koj txiv neb twb los lawm no, es neb tau puas laib nas li cas? Yog tias neb tau laib na no ces muab los, kuv tseem ua hmo rau peb noj es sab sab thiab peb yuav pw. Kuv txiv thiaj teb hais tias, kuj tau laib ob tug thiab mas. Kuv txiv thiaj li thau kiag kuv txiv ob tug nas hooj twm coj los pov rhees rau ntawd, ces kuv txawm thau kiag kuv ob tug coj los pov rhees rau ntawd thiab. Kuv txiv saib saib ob niag nas tag kuv txiv txawm nug kuv hais tias, me tub, puas tas kuv twb hnov koj tau peb phom nkaus ua cas laib ob tug xwb, ib phom tsis raug los yog ua cas? Kuv mam li piav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, puas tas thaum wb mus txog puag nram qab teb nrad, ces thaum wb mus faib chaw mus zov, ces kuv twb mus nrhiav tag tsis muaj chaw zov na, ces muaj ib kauj hmab ntxhov heev ces kuv txawm mus nyob rau hauv qab kauj hmab zov nas. Ces kuv nyob nyob ib ntsis pom tus nas ncuav no tuaj, kuv teb phom laib tus nas ncuav no. Ces kuv los nyob los zov ib ntsis twb ntev loo, kuv hnov ib lub suab los los ris ruag ris ruag ris ruag puag tom tw roob los. Kuv mloog mas lub suab ntawd yam zoo nkaus li lub suab tsiaj loj ntag. Kuv mloog mloog kuv npaj npaj los txog, kuv tawm plaws kuv saib ua cas yog ib tug mab. Kuv teb phom rau tus mab ntawd tuag kiag lawm, kuv mus khaws los tso ntawm chaw. Kuv kev tswm phom kev saib ua cas tus mab ntawd txawv txawv, lub pob ntseg me me aiv, lub taub hau me me ntev ntev, ho lub qhov muag ntsuj ntsuj lug, saib lub cev kuj yog tus mab tiag. Tab sis kuv kuj xav hais tias ntshe nws muaj ob peb hom mab es kuv tsis tau pom xwb, ces kuv txawm cia li tsum, ces kuv txawm cia li zov nas ntxiv lawm xwb thiab. Lub sij hawm thaum tus nas hooj twm no tuaj, kuv teb phom rau tus nas hooj twm no poob rau nram hav tsis tuag, ces txawm nti nti rau nram ntej. Kuv txawm cia li dhia mus mos tus nas hooj twm no, ces thaum kuv mos tau tus nas hooj twm no, kuv los txog ces cia li tsis pom tus mab ntawd lawm xwb. Ces xyov yog tus mab ntawd cia li pawv qhov twg li lawm, xyov yog tsis tuag nws khiav lawm los, los yog muaj tej tsiaj loj noj nqaij cia li muab kwv mus noj lawm los, los yog ua cas li lawm. Kuv nrhiav tag tsis pom li ces kuv cia li los lawm xwb tiag txiv thiab niam. Lub sij hawm ntawd ces tub kuv txiv kuj hais rau kuv hais tias, ub me tub, ntshe koj tua tsis tuag, nws khiav lawm xwb pob. Thiab tsis tas li ntawd los ntshe thaum koj mus khaws tus nas hooj twm ntawm ko ces ntshe muaj tej tsiaj noj nqaij los muab kwv mus noj lawm xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Lawv txawm sib tham tag li ntawd, ces txawm ua tsuag tsuag hmo lawv noj tag, ces txawm cia li pw lawm xwb thiab. Lub sij hawm twb dhau mus kaj ntug tag kis rau tuaj hnub tom qab, ces Nyiaj Nplooj lawv cov niam txiv tub kuj yog mus xyuas nplej saib nplej thiab puas tau qhuav thiab puas zoo pawv li cas lawm xwb. Twb nyob nyob los tau ob peb hnub tom qab uas nplej twb qhuav twb zoo pawv. Nyob rau ib hnub lawv ua pawv nplej twb tav su dua, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, me tub, koj nqa lub taub kas ntawm ko mus tom hav dej, koj mus nqa ib taub dej los rau peb haus. Kuv txawm nqa kiag lub taub khiav khiav mus txog tom ntug teb, tab tom yuav nqis rau hauv hav dej. Kuv nce kiag tus laj kab txog ntua nram qab teb yuav luag nkag rau hauv koj hav zoov. Kuv txawm hnov ib co suab dab tsi sib tham li li loo loo rau hauv hav dej tuaj. Kuv txawm mloog zoo zoo ua cas cia li ntsiag to lawm xwb thiab tsis hnov tham dab tsi li lawm. Kuv txawm xav tias ntshe yog kuv sab ntsej xwb los yog ua cas. Kuv mloog mloog tsis hnov tham, ces kuv thiaj li nqis mus nqa dej. Lub sij hawm thaum kuv mus txog hauv hav dej, mas hauv hav dej, lub kwj ha dej ntawd mas yeej yog lub kwj ha txias txias thiab muaj ib co niag hav nplooj ntse xyaw raws cov niag hav tsawb ua hav tsawv tsawv, muaj muaj kab pum thiab. Kuv txog hauv ces lub kwj ha ntawd mas yeej txias siab tsawv thiab kuv tseem xav tau tias, tej nyuag no muaj muaj kab pum thiab ntshe cas lam muaj cov niag taw lem tej. Kuv txawm xav tau li ntawd, ces kuv txawm cia li cug tsuag tsuag tau dej ces kuv txawm cia li tig loo rov qab los lawm xwb thiab. Lub sij hawm lub caij nyoog twb dhau mus tau ob peb hnub rov tuaj tom qab, lawv kuj muab lawv cov nplej pawv pawv twb yuav tag txog nrab lawm thiab. Nyob rau hnub ntawd, lawv twb pawv pawv nplej tav su. Kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, me tub, koj pais nram tej zaub nrad, koj mus txhawb qho zaub nrad los, kuv yuav los hau rau koj txiv peb noj su. Kuv tias, aw, ua li mas niam. Ces kuv txawm los rau puag nram kwj ha, ces kuv txawm los de tau ib qho zaub nram kwj ha, mas ntawm kuv lawv qab tsev rau nrad mas muaj ib lub hav zoov ua zaub ces lawv txawm ua tau ib qho zaub rau nrad thiab. Ces kuv txawm los de zaub nrad, ces lub sij hawm thaum kuv los txog ntua nram teb zaub ces kuv tseem de zaub, ces txawm hnov ib lub suab hu kuv hais tias, Kuv, koj de zaub los? Kuv tig loo los xam rau pem rau nrad ua cas tsis pom leej twg li, cia li hu tib lub suab txias zias li ntawd. Lub suab mas yog lub suab poj niam. Kuv txawm xam rau ub rau no los yeej tsis pom leej twg li. Kuv xam xam tsis pom ces kuv thiaj li rov qab khoov kiag mus de zaub tsuag tsuag tau kiag ib teg zaub. Kuv txawm cia li nqa khiav khiav los pem tsev teb no lawm xwb. Lub sij hawm lub caij nyoog dhau mus, ces txawm ua rau kuv kho kho siab heev li. Kuv ua dab tsi los ua tsis tsheej li, noj mov los tsis qab, haus dej los tsis nqis li lawm ntag. Txawm cia li ua rau kuv ua qaug zog, ua dab tsi los tsis qab siab ua li. Tsis tas li ntawd los, kuv txawm niaj hmo niaj zaus ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd thiab nrog tus hluas nkauj ntawd pais ua si txhua txhua hmo thiab. Lub sij hawm twb dhau mus, kuv lawv twb muab lawv cov nplej ntaus tag twb ev tag los rau nram zos no lawm. Lawv twb los nyob nram zos no tos peb caug noj lawm xwb thiab. Tab sis kuv txoj kev npau suav thiab tus npau suav uas pom tus hluas nkauj hauv txoj kev npau suav ntawd yeej tsis tso tseg li. Niaj hmo niaj hmo ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd tas li xwb, ces txawm ua rau kuv kho kho siab tas zog li. Kuv nyob nyob ib chim kuv cia li seev tej niag suab kwv txhiaj nkhaus nkhav nkhaus nkeev rau ntawm tej, hais kwv txhiaj tsis muaj lub muaj log rau ub rau no, cia li hu nkauj hais zoj hais zas rau ub rau no zoo nkaus yam li tus neeg uas tsis meej pem li lawm. Lub sij hawm lub caij lub nyoog kuj dhau mus ntau hnub ntau hmo, ces txawm ua rau kuv kho siab tshaj qhov qub, thiab ua rau kuv dab dab ntseg kub tsis los plhu li lawm. Kuv niam txawm hais rau kuv txiv tias, Koj txiv, ua cas wb tus me tub es tau ib ntus no zoo li nws nkees nkees thiab qaug qaug zog tsis los plhu li lawm? Ntshe wb yuav tau mus tsawv ib thaj neeb tuaj ua saib wb tus me tub pob. Ua cas ntu no wb tus me tub yuav daj ntseg thiab yuav tsis los plhu li lawm? Kuv txiv kuj hais tias, Yog mas, ua cas ib ntus no wb tus me tub yuav daj ntseg ua luaj li lawm, noj los tsis qab, haus los tsis nqis li lawm, zoo nkaus nws nkees nkees nws tsis qab siab ua dab tsi li. Ntshe wb yuav tau mus tsawv neeb tuaj ua saib wb tus me tub seb yog ua cas. Nkawd txawm sib sib tham tag li ntawd, ces nkawd txawm mus tsawv tau ib thaj neeb laib lawv ib tug txiv ntxawm nyob rau hauv zos no thiab. Uas tus txiv ntxawm ntawd mas hu ua txiv ntxawm Nchai no. Thaum tsawv tau, ces Nyiaj Nplooj los yog kuv txiv kuj mus hu tus txiv ntxawm Nchai no tuaj ua ib thaj neeb saib kuv. Ces thaum tuaj ua neeb tsuag tsuag tag ces thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, Ub, neb tus me tub Kub no mas nws raug ib tug zoo ntxoog lawm na, mas yuav kom tau mas yuav ua neeb mus quas thiab mus cais mas thiaj li tau, ho tsis li ntawd no mas yeej pab tsis tau neb tus tub no li na. Mas yuav tsum ua neeb mus quas, ua neeb mus thaiv mas thiaj laib na. Txawm hais li ntawd rau Kub niam thiab Kub txiv nkawd, ces nkawd txawm tias, Ua li mas txiv ntxawm ntxhais, yog li ntawd ces wb npaj tsiaj rau, wb mam rov qab tuaj tos koj tuaj ua neeb quas seb puas zoo li cas. Txawm hais li ntawd, ces lub sij hawm lub caij nyoog twb dhau pais tau li plaub tsib hnub rov tuaj tom qab, ua rau Kub haj yam kho siab, ua rau Kub haj yam nco txog tus hluas nkauj hauv txoj kev npau suav ntawd, ces txawm ua rau Kub kho siab heev li lauj. Kub ces seev ub ib rau ub rau no xwb ntag, tham seev yees txoj kev tuag xwb. Ces txawm ua rau Kub niam thiab Kub txiv nkawd haj yam nyuaj siab, ces nkawd txawm nrhiav tsuag tau kiag ib tug npua, tau kiag ib tug npua thiab ib tug aub, ces thiaj li mus tos kiag txiv ntxawm ntxhais rov qab tuaj ua neeb, muab kho tsuag tsuag thaiv tsuag tsuag seb zoo yam li lub ntuj uas seb puas tshem huab thiab puas tshav ntuj xwb ntag. Lub sij hawm thaum Kub niam Kub txiv nkawd npaj tau tej tsiaj txhu no tag, ces txawm mus tos kiag txiv ntxawm ntxhais tuaj ua neeb ntag. Tuaj ua neeb tsuag tsuag muab kiag tus npua thiab tus aub no coj mus tua quas kiag thaiv tag nrho. Twb tau zoo nyob los mus tau ib ntus tom qab no lawm. Ces muaj ib hnub Kub txawm kwv rab nyuag phom mus tua noog, ces Kub mus txog puag pem ib lub laj roob, ces txawm muaj ib co paj ncaim toj ntau ntau tawg daj vog dawb vog rau ub rau no. Ces Kub txawm mus txog ntawm lub roob paj ntawd ces Kub tseem xav txog tus hluas nkauj hauv txoj kev npau suav thiab lub vaj paj Kub niaj hmo niaj hmo nrog tus hluas nkauj ntawd pais ncig ua si. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum Kub rov xav txog tus npau suav ntawd, ces zoo yam li tej dab tsi os, yog koj ras txog luag lawm ces luag rov qab nrhiav tau koj. Ces lub sij hawm ntawd Kub rov qab xav txog lub vaj paj los yog tus hluas nkauj hauv txoj kev npau suav ntawd dua, ces rov qab ua rau tus hluas nkauj ntawd los yog tus ntxoog ntawd rov qab tuaj nrhiav tau Kub. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd los, ces Kub rov qab kho kho siab lawm thiab ntag, ua rau Kub noj los tsis qab haus los tsis nqis. Kub niaj hmo niaj hmo rov ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd dua lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog zaum no, ces Kub haj yam kho siab heev. Kub tsuas xav rawv tus hluas nkauj ntawd tas li xwb, ho tus hluas nkauj ntawd los yeej los ua npau suav rau Kub tas li. Nyob nyob ces Kub cia li ua tus neeg uas tsis nco qab dab tsi li lawm, ua rau Kub cia li ua tus neeg mob qaug txaj qaug lav li lawm. Ces Kub cia li qaug txaj ces Kub cia li pw li lawm ntag, tsis sawv li lawm ntag. Noj los tsis qab haus los tsis nqis li lawm. Zaum no ces txawm mob hnyav tshaj yav tag dhau los lawm thiab, ua rau Kub niam thiab Kub txiv nkawd haj yam nyuaj siab ntag. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog thaum tus hluas nkauj ntxoog los yog tias tus ntxoog ntawd yuav tuaj ces yeej ua rau Kub mas ua npaws tshee nag xwb ntag, ib ce huv tag ib ce huv tuaj xwb. Lub sij hawm tus hluas nkauj ntxoog los yog tias tus ntxoog ntawd tuaj, ces yeej ua rau Kub tshee nag ho tom hniav nkawd ho ntseeg kaws ho ko taw ces tshee lawm mas nyoos rau ub rau no ntag na. Ces ub haj yam ua rau Kub niam Kub txiv nkawd nyuaj siab lauj. Ces yog thaum tus ntxoog ntawd tsis tuaj lawm no mas Kub kuj nyob Kub thiab, Kub kuj tham Kub, yus hais li cas nws kuj teb li ntawd, yus hais li cas nws yeej paub, yeej hnov yus tham li cas li cas thiab no. Tab sis mas lub sij hawm lub caij nyoog thaum uas tus ntxoog ntawd tuaj kiag lawm no ces ua rau Kub ces yeej tsis paub tom ntej tom qab li na. Koj hais dab tsi los nws tsis paub, koj hais los zoo nkaus nws tsis hnov li lawm ntag. Ua rau nws ces ntiaj teb ntiaj taw ho qhov muag ces ntxeev dawb lias, tom hniav nkawd nti huv lawm ceem rau ub rau no xwb, kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Kub niam thiaj hais rau Kub txiv tias, Koj txiv, tsis tau lawm, zaum no wb tus me tub haj yam mob hnyav tshaj yav tag dhau los lawm thiab. Tsuag tsuag koj cia li rov qab mus caum txiv ntxawm Nchai tuaj seb yuav ua li cas. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Kub txiv thiaj li mus caum kiag tau txiv ntxawm Nchai tuaj txog ntua. Txiv ntxawm Nchai saib kiag ua cas tub Kub mob zaum no mob nchav tshaj thiab mob hnyav tshaj yav tag dhau los lawm. Txiv ntxawm Nchai thiaj hais tias, Neb puas muaj khaub hlab liab? Yog muaj no ces nrhiav ib txoj khaub hlab liab rau kuv. Lub sij hawm ntawd Kub niam thiaj mus tshawb tsuag tsuag tau kiag ib txoj khaub hlab liab los rau txiv ntxawm Nchai. Txiv ntxawm Nchai thiaj muab tshuab tsuag tsuag khawv koob peb pas pem peb pas nrad tshuab tag nrho, thiaj li muab khi kiag rau Tub Kub lub caj dab, khi tsuag tsuag tag nrho npaim kiag ib co lus tag nrho. Ces thaum ntawd Tub Kub kuj nyob tus pw tus lawm ntag. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd ces txiv ntxawm Nchai thiaj hais tias, Neb tus me tub no mas yeej raug ib tug zoo ntxoog lawm, twb ua neeb quas tag los yeej tsis tau li. Yog li ntawd nyob rau zaum no peb yuav tau ua neeb ntxias tus ntxoog ntawd tuaj muab tua pov tseg lawm xwb mas thiaj li yuav tau lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, ces Kub txiv thiaj li thov kiag txiv ntxawm Nchai hais tias, Txiv ntxawm, thov koj thiab, koj kev neeb kev yaig muaj txij li cas los thov koj yeej meem ua kom tag nrho koj kev neeb kev yaig ntag. Yog li ntawd txiv ntxawm Nchai thiaj tias, Txhob txhawj, kuv tuaj lawm kuv mam li pab kom kawg kuv kev neeb kev yaig. Lub sij hawm dhau mus, txiv ntxawm Nchai thiaj li hais tias, Nrhiav kom tau li plaub tug hluas khov kho, tua phom ncaj thiab tua phom nrawm, thiab tsis tas li ntawd los nrhiav kom tau plaub rab phom uas kom khov kho los rau plaub tug hluas ntawd. Lub sij hawm thaum kuv ua neeb, ces kuv ntxias kiag tus ntxoog ntawd tuaj ces nej ua koob koob tua kiag kom tau pov tseg xwb. Thiab tsis tas li ntawd los hais li no rau nej cov nyob ib ncig ze no, txwv tsis pub, lub sij hawm kuv ua neeb txwv tsis pub tej tsiaj los yog tias xws li tej miv tej aub tej muab khi kom tag thiab tsis pub neeg tawm mus ua dog ua dig. Lub sij hawm ntawd txiv ntxawm Nchai txawm hais li ntawd tag rau lawv, ces lawv txawm npaj tsuag tsuag teeb thaj tsuag tsuag ua neeb. Nce loo lauj thaj ua neeb ces plaub tug hluas mus nyob kiag plaub ceg kaum tsev, nqa kiag plaub rab phom khov kho, mus nyob kiag plaub ceg kaum tsev tos ntag. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, txiv neeb thiaj txhawv tsuag tsuag qhua txhij tag nrho, ces txiv neeb thiaj li ntxias kiag tus ntxoog ntawd tuaj ntag. Lub sij hawm ntawd ces plaub tug hluas nyob plaub ceg kaum tsev ces yeej npaj khov kho, tos saib cav tawm tus tsiaj dab tsi ces tua kiag xwb ntag. Thaum txiv neeb dib dib kiag tus ntxoog ntawd tuaj ces txiv neeb yeej dhia rooj heev heev lawm, nthe heev heev lawm ntag. Ces plaub tug hluas sab nraud ces yeej npaj phom khov kho xwb. Ua cas tawm plaws ib tug maum miv dub dub, loj loj, qhov muag mas ntsuj ntsuj lug, lub pob ntseg me me ais ntev ntev, ko tw mas ntev ntev tuaj yoog zog nkag los quaj mluj mlauj mluj mlauj los xwb ntag. Thaum ntawd tus hluas nyob sab tom qhov rooj txuas nqa loo phom yuav luag tua, teb cuam ya ploj ntais rau pem kwj tse lawm ntag. Tus hluas pem nqa loo phom yuav luag laib tua thiab tsis laib thiab, dhia kiag ploj ntais puag sab tod lawm ntag. Tawm plaws tod nce loo rau saum qaum tsev, yog hluas sab tod teb phom rau poob thav los rau saum cov nqeeb, mas ntog ntog poob los rau pem kwj tse. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, lawv thiaj li muab tus ntxoog ntawd, tus miv ntxoog ntawd khaws kiag coj los tso plhuav nraum zoov, tos txiv neeb ua neeb nqis seb txiv neeb yuav muab ua li cas lawm xwb ntag. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, txiv neeb thiaj li mus muab nphau tsuag tsuag tej neeg kev phem kev tsis zoo pov tseg, rub tsuag tsuag pob caj pob ntoo, pob zeb coj los txhaws tej nyuag kev mob kev nkeeg, muab lawb tsuag tsuag tej nyuag kev phem kev tsis zoo mus rau puag zaj qho lawm ntag, kom muag tsis pom ntsej tsis hnov lawm ntag. Lub sij hawm ntawd txiv neeb thiaj ua neeb tsuag tsuag ces tig loo qhuav nqis rov qab los txog. Cov hluas thiaj li hais rau txiv ntxawm Nchai hais tias, Txiv ntxawm, peb twb tua tau tus ntxoog no lawm, yuav muab ua li cas? Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, txiv ntxawm Nchai thiaj hais tias, Nej cia li npaj ib rab riam kom ntse ntse tuaj, muab tsuav kom mos mos ntag na, loj xov plaub quav, pob txha sib xyaw daws kom mos mos ntag, tsis pub lawm ib qho li ntag. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj li npaj tsuag tsuag tau ib rab riam ntse coj mus tsuav kiag tus miv ntxoog ntawd ntag, tsuav mos mos ntaus mos mos. Txiv ntxawm Nchai thiaj li hais tias, Neb puas muaj roj? Yog muaj roj no ces nqa ib taub roj av tuaj rau kuv soj. Lub sij hawm ntawd ces Nyiaj Nplooj thiaj li nkag kiag los hauv tsev, tshaj kiag tau ib taub rau av nqa kiag mus rau txiv ntxawm Nchai ntag. Txiv ntxawm Nchai thiaj li muab kiag cov roj av ntawd ywg tsuag tsuag rau tus miv ntxoog ntawd muab tsuav mos mos ntawd. Thaum ywg tsuag tsuag tag nrho ces txiv ntxawm Nchai thiaj li muab lub teeb ntais coj los txhuam kiag rau, ces cig lam lug tib pliag zoj xwb ntag, ua rau tus miv ntxoog ntawd kub hnyiab du lug li ntag, tsis tshuav ib qho dab tsi li, tshuav tib co hmoov dub nciab lawm xwb. Txiv ntxawm Nchai thiaj hais ntxiv hais tias, Seb puas muaj fwj, yog muaj fwj no kuv xav siv ib lub fwj. Lawv txawm npaj tsuag tsuag nrhiav tsuag tsuag tau kiag ib lub fwj rau txiv ntxawm Nchai. Txiv ntxawm Nchai thiaj li muab lub fwj ntawd ntim kiag cov hmoov uas miv ntxoog ntawd kub hnyiab dub nciab ntawd ntim tsuag tsuag rau hauv lub fwj, thiaj txua kiag tau ib yav tog ntoo coj los ntsaws kiag lub hauv fwj khov kho ntag, thiaj hais rau ob peb tug hluas hais tias, Nej cia li xa lub fwj no mus zom hav iav kom tob li tob tau ne. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd, ob peb tug hluas thiaj li nqa kiag lub fwj ntawd mus kiag pog pem ib lub kwj ha hav iav zom zom tag zog. Lub hav iav ntawd mas zom zom tag zog na, koj mus tsuj kiag mas co qig txoog rau ub rau no xwb ntag. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum lawv mus txog kiag pem, lawv thiaj li muab lub hauv fwj tig loo tuaj sab hauv, rho ko taw tsuj ploj ntais lub fwj rau hauv. Lawv thiaj li muab kiag ib tug pas ntev thaj tsam li ob dag coj los nias kiag lub qab fwj ploj ntais tus pas ntawd rau puag hauv ub lawm ntag. Lub sij hawm lub caij nyoog ntawd lawv thiaj tig loo rov qab los tsev. Ces txiv ntxawm Nchai thiaj hais rau Nyiaj Nplooj nkawd ib niam txiv hais tias, Siab loj thiab nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Kuv ua thaj no neeb no tag ces nyaj yuav tsis pom ntxiv thiab yuav tsis muaj ntxiv lawm es siab loj. Txawm hais li ntawd rau Nyiaj Nplooj nkawd ntag. Nkawd niam txiv kuj tias, Ua tsaug na txiv ntxawm, yog tsis muaj koj mas ntshe wb yuav tsis pom qab mus vam leej twg li thiab. Txiv ntxawm Nchai kuj hais tias, Tsis muaj dab tsi, tej no yog kev sib pab xwb, ntshe tsam peb tsis paub xwb, yog peb paub mas kuj tsis nyuaj thiab. Lub sij hawm lub caij nyoog lawv ua neeb muab tus ntxoog ntxias tua tag li ntawd, ces Tub Kub kuj yog tau zoo nyob los mus lawm thiab. Tom qab no Tub Kub kuj loj tiav hluas, muaj nyab muaj me tub me nyuam tag, lub neej kuj zoo lawm thiab. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv sawv cev muab tham los tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau thiab nej kuj sawv daws kuj caum kuv thaum pib los txog ntua thaum kawg no thiab. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag lawm thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.